Matondo mawombo makomba za maboso, banianga batandu bandribu bayombe bamboma babekilwa kulandanga na zityangu zetu mu lumbu kiaki, kadi bala no bifikula parce que matendanda metu ku MBTV malembo tata. Tufweti zaba ke mambu ma ntala, mpasi zi maza didi diambu dilembo kwamisa bilumbu biabi bakometu banzingilanga ku cité yayi Kwakwa, ku konju territoire Seke-Banza, ku district yi Bas-Fleuve. Fweti zaba kuntu nembo moni mambu ma ntala, bipopi ayi mila midi kuna bilumbu biabi bikadi bo bimisa maza mu mpila mosi yi mboti. Tuzeyi mwa bipopi bini biza tunga bakomba zetu ba kimvuka ki bantelanga Coopération Zaïre-Japon mu mvula 1988. Bipopi beni bidi bipopi bikadi bwela sadisa nkangu di konju beni kuna, nkangu weka wombo, diambu di babaka maza mu mpila mosi yi mboti. Ayi mamoso mana madi mambu ma mu kuza telimina bamfumu ba ntwadisanga zunga beni kina ku konju beni kuna. Mwingi bamfumu batombo bo fweti tula ngolo mwingi nkangu nzingila ku konju beni kuna babaka maza mu mpila mosi yi mboti. Tuzebi ke maza madi ayi mfunu wombo mu luzingu lu batu, ayi diawu bamfumu batomba bo fweti manisina mpasi nkangu ku konju beni yina yi Kwakwa. Fweti zaba ke kombetu Kumbu Kumbu Anchile widi muntu untalanga mambu ma plateau beni yina yi Kwakwa, wiza vana mwa mayindu diambu di batomba bo fweti manisina zimpasi zi nkangu ku konju beni kuna mambu ma ntala maza. C'est autour ya 1988, Coopération Zaïre-Japon bakuzaka forer quelques forages awa. Mais na tala l'heure yina population vandaka ya fioti. Montée démographique me salema ngolo, bubu yayi ya me tripler. L'heure wana beto vandaka autour ya ba 8000 personnes, bubu beto me kwenda au-delà ya 30 000. Quatre forages bakuzaka forer beto. En tout cas, ya vandaka aider beto l'heure bantu vandaka fioti. Bien que ba panne vandaka, mais tellement vandaka ntete neuf, ba pièces de rechange vandaka ntete ku résister. Mais na bubu yayi beto me kuma na ba difficulté ya ngolo, d'abord ba ouvrage me vieillir. Beto me kuma na ba panne vraiment en répétition. Bakento ke na kulamuka na 3 heures du matin, mbala nkaka 1 heure kuza bika tour. Parfois yandi ke kuza baka maza na 6 heures, 7 heures, 8 heures, même kukwenda bilanga na difficulté, samu na problème ya maza. Beto lenda lomba na l'État, kana yandi lenda bambukila beto moyo kuza bwela quelques forages, ou sinon, kusala réseau mosi tel que basalaka na Kinzau-Mvuete, ba me forer forage mosi industriel. Ba me tula ba pompe immergée, ba me monter ba tank na zulu, ba me distribuer maza na ba différents quartiers, peut-être lenda aider population ke na kunyokama, parce que ba source nyonso beto vwandaka s'approvisionner ke na yawu, ya me kuma trop proche ya bwala, ya me kuma vraiment impropre à la consommation. Ku manima ma kwiza mona bivonza biza tula mvula yayi iza noka mu bwilu bu kilendi lumbu ki 12 mu ngonda yi twidi mu mvula 2022. Fweti zaba ke mu lumbu ki ntatu, lumbu ki 13 mu ngonda yi twidi mu mvula 2022, lukutuku luneni lwiza ba kuna mbanza Kinshasa. Lwiza sangisa tata Premier Ministre Jean-Michel Sama Lukonde, bakomba zetu badi mu gouvernement, ayi bakomba zetu bantwadisa province Kinshasa, ayi bakomba zetu bantalanga mambu ma sécurité kuna mbanza beni Kinshasa. Fweti zaba ke mfumu yi gouvernement yi nsi etu République Démocratique du Congo, komba etu Jean-Michel Sama Lukonde, wiza tula lumbu tatu diambu di dila mafwa moso mayiza fwa mu bivonza beni bi mvula beni yina ku mbanza Kinshasa, to bantela mu Kifalasi 3 jours de deuil national, mu dibanza tata Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Fweti zaba ke batu bayiza fwa kuna badi 120 yi batu, ati fweti zaba ke gouvernement yi nsi etu République Démocratique du Congo wiza kikinina diambu di zika batu beni bana ayi sadisa bakomba etu boso bayiza bwila bivonza bi mvula beni yina. Fweti zaba ke mambu ma ntala nzengulu, route nationale yayi yika zunga etu ki Kongo Central ayi zunga ki Kinshasa, kuntu za mona tata ministre untalanga mambu ma intérieur, komba etu Daniel Aselo, wiza tuba ke bisalu bilembo salama diambu di trafic to nsadulu mu nzila beni route nationale numéro 1 yivutuka mu mpila mosi yi mboti. Fweti zaba ke tona mu lumbu ki mwadi, lumbu ki 13 mu ngonda yi twidi mu mvula 2022, tata Président de la République yi nsi etu République Démocratique du Congo wiza ba mu lukutuku luneni bantela mu Kifalasi deuxième sommet ku nsi yayi États-Unis ku mbanza yi Washington. Fweti zaba ke kuna biza tubila mambu mawombo, ati twiza mona bamfumu ziwombo zi nsi zi Afrika babedi kuna 50. Ayi bamfumu zinkaka zi gouvernement baye monisa zi nsi zinkaka zi Afrika. Amerika. Fweti zaba kuna biza tubila mambu ma ntala sécurité, mambu ma ntala réchauffement climatique, ayi mambu mankaka muna lukutuku beni luna luza sangisa zitsi ziwombo kuna mbanja yi Washington. Fweti zaba keti yi États-Unis d'Amérique bayiza kikina vana 50 milliards de dollars kudi zitsi zi Afilika, diambu di tomosono to développement. Fweti zaba kidi ambeni yina diambu bayiza tuba kudi tata secrétaire général yi kimvuka kiaki États-Unis, nkombetu Antony Blinken. Mais fweti zaba ke mu lukutu beni luna, tsi yi Pékin ayi tsi yi Moscou base baku mu lukutu beni luna. Fweti zaba ke lukutu beni lwalu lwi lukutukunu lubedi ayi mfunu neni diambu di tsi etu République Démocratique du Congo balembu tombi sumba minduki diambu di kuka bipumbulu biabi M23 bilembu kwamisanga nkangu ku zunga ki Ituri, Nord-Kivu ayi zunga ki Sud-Kivu. Matondo mawombo bakombaza maboso, banianga, batandu, bandribu, bayombe, bamboma, babeki lwaku landangana zitshangu zetu mu lumbu kiaki, kadi balwanu bifikula parce que matindanda metu ku MBTV malembu tata.